Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwaweta kana silikalĩ ya Kitui nĩkũũngamĩa ngalama sya kũmaumaasya ala andũ 10 manaaisye mathayũ moo mbanganĩ ya lelũ kũya Katangi, kauntinĩ ya Masakũ. Mbanga ĩla ĩnakonisye ngalĩ mũthemba wa matatũ ikuaa andũ 41, na ĩla ĩnaumĩte kauntinĩ ĩsu ya Kitui yelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala watwaĩĩsya ũneenany'a na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake, vala wamenda mateleva kwĩthĩwa me metho na kũtwaa ngalĩ kwa ũĩ mũnene, na ĩngĩ athana kũnengane movundĩsyo kwĩ mateleva ma ngalĩ, o tondũ silikalĩ yake yĩthĩĩtwe yĩka kwĩ atwai ma tũmota kauntinĩ ĩsu, nĩ kana kũmanya mũno maũndũ ma ũtũmĩi wa malelũ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wake Doctor Julius Makau Malombe nĩyatangaasa kũkwata mbau mawalany'o ma kũmaumaasya andũ 10 ala manatiwe nĩ mathayũ mbanganĩ ya lelũ kũya Katangi kauntinĩ ya Masakũ. Malombe aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake nĩwaweta kwĩthĩa ngalĩ ĩsu ĩnaumĩte sokonĩ wa Sombe, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui yelekele kwa mũsyĩnĩ wa Ilovi, namba nene ya akua ala manaĩ ngalĩnĩ ĩsu manaĩ ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui. Namo ala manaetiwe katika mochari yitũ vaa matũtia, naitũ tũnaisye tũimaĩvĩthya mochari fees yitũ wĩthĩe, na ta serikali twasya nĩtũũmatethya i family na kũmakũna njeki na mbesa tũkumya simatetheesye, ethĩa nĩ ngalĩ mokomboa, ethĩa nĩ coffin makũũa, ethĩa nĩ kĩw'ũ kĩnyuwa kana maema, kwĩsĩ kwĩthĩa no matetheka. Na nge nĩngũtũma ministers kana chief officers kana advisors kana other senior officers wĩsĩ kwĩthĩa nĩmathi kũmbakĩlĩsya nyie na kũtwakĩlĩsya ala angĩ maumĩte Kitui katika mathiko ma andũ asu maitũ twaisye. Na twĩasya, Ngai naiie thayũ woo vaseo. Mbanga ĩno ĩla ĩnakĩtĩkie matukũ 26 ma mwei mũthelu, vala ngalĩ mũthemba wa matatũ ikuaa akua 41 ĩnalile nzĩa na kũvalũka ũtee wa lelũ na andũ 10 manaasya mathayũ moo, vala mĩĩ yoo ĩneetwe sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral. Ngavana Malombe nĩwavetanga ndĩvi sya mochari kwĩ mĩsyĩ ĩsu, aiathana kũkwata mbau mĩvango ya kũmaasya endwa asu. Asu maneetiwe manaetiwe Kitui nũndũ ĩ ngalĩ ĩnaumĩte ngalĩko sya Sombe yendete Nairobi, na wesa kwĩthĩa meona andũ onthe ala meetiwe vu nĩ ma ngalĩko ya Kitui, na nĩ ta laisangi maetetwe Kitui makyoswa nĩ family syoo kũyũmathika. Ala matwaiwe kũya Machakos Level 5 Hospital nĩmaitiwe nesa. Ĩngĩ, ngavana nĩwakũlya mũvea wa malelũ vamwe na ũla wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ, kũĩkĩĩthya kana kũla kwĩna mĩisyo malelũnĩ kwathĩnĩkĩwa na kũola syĩko ta ithi, kwĩ vo kwĩkĩa tũmondo kana bumps, kũsiĩĩa ngalĩ kũsemba mũno, vamwe na kũĩkĩĩthya malelũ nĩmethwa na alama sya mawonany'o. Vu tũũweta nĩ vandũ vethĩĩtwe na mbanga na andũ makasya thayũ woo, nũndũ ve katheeo na ve kakona, watheea na ũkĩsa kwĩthĩa ngalĩ ĩkoka ĩteũsisya, vateũsisya mũno nĩtonya kũsya control ũndũ ĩno ĩnoisi. Ũtwasya nĩvekĩwe marks, nĩkwĩthĩawa na road signs kana signage sya kwonany'a vaa vaa nĩ mũndũ wendete nĩ vandũ va kũtwawa ngalĩ, mũndũ esũvĩte mũno ala maũtwaa ngalĩ. Na also vakekĩwa bump vaa wavĩtũka vandũ vethĩawa na police checkpoint. O na wĩ o vo, Ngavana Malombe nĩwaweta o tondũ silikalĩ yake ĩthĩĩtwe ĩnengane movundĩsyo kwĩ atwai ma tũmota ĩũlũ wa ũsũvĩku malelũnĩ, nĩkũendeea kwĩka ũu kwĩ mateleva, kĩeleelo nĩ kũtata kũnenga mateleva ũmanyi wa kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa me na ũĩ ĩla me malelũnĩ. Kũkũlya mashirika ala mausĩkaa na road safety, NTSA na ala angĩ, wĩsĩthĩa ndeleva syekalanga no syekwa retesting na retraining, nũndũ nĩtethasya. Naitũ ĩla tũtraini bodaboda maitũ, nũndũ tũkamatraini, tũkanengane mwanya andũ ala matwaa public service vehicles, wĩse kwĩthĩa no moke katika training ĩsu, nũndũ mũndũ nũtonya kumya mawoni na ũtethyo katika training isu sikwĩthĩa sikĩkwa. Ti livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa ngavana va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.